ngingene ebhandini ngathandaza ngakhuleka kakhulu ukuba uNkulunkulu angikhanyisele indoda ezongena ezicathulweni zomntwana. Umfundisi Thulasizwe Buthelezi inkulumbuso entsha yesizwe samaZulu. We're delighted with the arrival of MK, particularly in this province in Gauteng, because any vote that gets taken off the ANC makes our job a lot easier to be able to form a majority. Amaqela aphikisayo athi iqela elitsha lomkhonto wesizwe lizokwehlisa amathuba empumelelo awo kunyulo lukazwelonke. Uyaqhuba umdlalo phakathi kweNamibia neAngola kumjikelo wamaqela ali-16 kwi-AFCON. Molweni makhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Ekumkani yamaZulu uMisuzulu kaZwelithini ubhengeze uThulasizwe Buthelezi njengenkulumbuso entsha yesizwe samaZulu. Logama uNkosiphathi Sizwe Chiliza ebhengezwe njengesekela lenkulumbuso. Usenze sisibhengezo kumsitho wesikhumbuzo se-145 sedabi leIsandlwana nelaliphakathi komkhosi wamaBritane namadela kufa wesizwe samaZulu ngo-1879. Ubukhosi bolawulo lwamaZulu buvele inquthu ukukhumbula unyaka wekhulu elinama-45 wemfazwe ebizwa Isandlwana. Isandlwana kulapho umkhosi wamaZulu wanqoba ngakumkhosi wamaBritane kwimfazwe yango-1879. Ikumkani yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini ubhengeze umfundisi uThulasizwe Buthelezi njengososiba jikelele wemveli kunye nosekela wakhe uNkosiphathi Sizwe Chiliza. Ngizoqala ngisekela Ndunankulu. Isekela Ndunankulu ngiphakamisa inkosi uChiliza wasemadungeni ngicela ukubasondela nganene. Ngikhumbule ngingene ebhandini ngalokho wangikhanyisela uNkulunkulu ngoba ngikholwa kakhulu. Ngikwazi ukuphatha isizwe esingaka bese ngikhohlwa uNkulunkulu. uNdunankulu nina besilo bengiphakamise uThulasizwe Buthelezi. Ikumkani yesizwe samaZulu iqukumbele ngokuyalela uluntu lwamaZulu ukuba lubambisane nabachongiweyo ukuze kuqotyiswane nenquleko ezijamelene nabakwaZulu ngomanyano. Ukanti ke ulibeke ilubala igama lebutho nelithiwe ngelithi Silwa Netye ngenxa yengxoba kaxakaza abaceba ukubahlukanisa nkqu nenkundla. Ilungu le-ANC eParlamente elingasekhoyo uViolet Siwela ubekho kwikhaya lakhe lokugqibela eBushbuck Ridge eMpumalanga namhlanje. Ubhubhele esibhedlele kule veki iphelileyo emva kwengula emfutshane. Bengusihlalo wekomiti yamagunya namaqithiqithi eParlamente. Phakathi kweendwalutho bezizimase inkonzo yomngcwabo ngusekela mongameli Paul Mashatile, amalungu e-NEC, ye-ANC neenkokheli zombutho zephondo. Abamazingcono bamchaze njengomntu obeziphethe kakuhle, obezijule ijacu kumsebenzi wakhe, into ngesekhosi kwi-ANC ithandazwe. Usekela mongameli umchaze umama uSiwela njengenkokheli ebizinikele eguqule ubomi babantu baseMpumalanga. Olwakhe uGatso ulufezile utshilo. We must take the baton and continue on the path of building a better South Africa for ourselves and all our people and for generations to come. In her honor, we must be more committed to defending the gains of our democracy. Umbhexeshi we-ANC eParlamente umtyibele njengemazi bibhonxile, inkokheli ibizimisele ngeyona ndlela. Uthi ebekholelwa ke kambe kwinkululeko yomAfrika. Nabantu abaxakayo party SG. Sithi nansi party line batshone ngapha. But Mama Usiwela, even at the time she was sick, she has been there. She served as a chairperson of small business. Alukwazanga kuzibamba usapho lwakhe ludandatheko. Abantwana bakhe bathi soze bayilibale impatho yakhe enhle nolothando lwakhe. As I stand here, grappling with the heaviness in my chest, I find solace in the collective support of those who knew and cherished my mother.
My mother was a wonderful, loving mother who loved us like no other. Ushiya ngasemva abantwana bakhe abane ubekwe kumadlaka aseshatale makaphumle ngoxolo. Inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen ithi abemi boMzantsi Afrika kufuneka ngabalahli ithemba kwaye kufuneka baphume ngobuninzi kunyulo oluzayo lukazwelonke. Le nkokheli ye-DA namalunga lombutho beqhankqalaza ngaphandle kwesikhululo samapolisa saseSoshanguve ePitoli evakalisa inkxalabo lizinga eliphezulu lolwaphulo-mthetho kule ngingqi. OkaSteenhuisen ukwaphawule nangesigwebo senkundla yehlabathi ezobulungisa i-ICJ. Nanjengoko luyalusondela usuku lonyulo lukazwelonke iqela le-DA lixeleshe iphondo laseGauteng. This election is just too much at stake to stay at home. You need to come out in your numbers and register, and on election day you must come out and vote. Eliqela lithi linenkxalabo kokunyuka kwezinga lolwaphulo-mthetho kweli lizwe. Ithetha namalungu eliqela inkulu baphathiswa kweli phondo laseGauteng umnumzana Soli Msimanga uthe eli lilixa lokuba abemi boMzantsi Afrika babe kurhulumente onenkathalo elulawulweni ukuze aqubisane nemingeni abemi beli abajongene nayo. I don't think anybody that voted here in 1994 dreamt that 30 years will be living in this nightmare that we're living in. 1994 saw kilometers of people dreaming of a better South Africa, a beautiful South Africa, a working South Africa. What we're living now is a nightmare. Inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen ukwaxeke ukubekwa kwamagosa okuthintela ulwaphulo-mthetho eGauteng ngelithi awafumenanga qeqesho lwaneleyo. What kind of premier goes into a shebeen and pulls somebody out and says, here's your PEP uniform, you now a crime warden? That's not fighting crime, that's creating a problem even worse. Le nkokheli yalombutho ikwaphawule nangesigwebo sakutshanje senkundla yehlabathi ezobulungisa i-ICJ. We however believe that there needs to be a more lasting path to peace in that region. We've indicated a number of things that we think should happen to move towards a two-state solution that has a sovereign, unoccupied Palestine living next to a secure Israel. I-DA ithi abemi beli mabaphume ngobuninzi ngosuku lovoto ukuze baphucule lilizwe. Iqela elitsha lomkhonto wesizwe lizokwehlisa amathuba empumelelo yamaqela aphikisayo kunyulo lukazwelonke. Ezo zizimvo zamanye amaqela aphikisayo kwiphondo laKwaZulu Natal. I-DA ne-IFP zithi MK iza kunceda ekunciphiseni inkxaso ye-ANC. Angaphezulu kwamakhulu amathathu amaqembu ezombusazwe abhalisele ukhetho. Abanye bathi lolu khetho luzokuba ngolumqoka kakhulu kusukela ngo-1994. Owayengumengameli wezwe umnumzana uJacob Zuma umangaze abaningi ngonyaka odlule ememezela ukuthi yena uzokweseka iqembu elisha lezombusazwe umkhonto wesizwe. Amanye-ke amaqembu aphikisayo athi lokhu kuzokuwasiza wona. We're delighted with the arrival of MK. Particularly in this province in Gauteng, because any vote that gets taken off the ANC makes our job a lot easier to be able to form a majority, and that's what we're looking forward to doing. So MK was a late Christmas present for us, and we look forward to watching them cannibalize the ANC from the inside. Ngibonike ukuthi ke kungabadida abantu bakwaZulu Natal asebeqalile bekhombisa balethemba iqembu le-IFP. Bese becabanga ukuthi khona elinye iqembu elingakwazi ukuthi liqhamuka nokungcono. Omunye umhlaziyi wezombusazwe uthi ke yize kukuningi okungaqondwa ke ngaleli qembu elisha, kepha ke iqembu elibusayo ANC ilona ekumele ke likhathazeke ngalesinyathelo. Ukuthi iANC ifunde ke ukuthi amaqembu ancane uqembu ngaphakathi kwayo lama factions la iwamanager kanjani uqhutshwa kuyiwa phambili ngoba kune possibility ukuthi ugcina sina lamaqembu yana amancane. Ulugayeni uthi ke ANC izama ukugwema ukulahlekelwa amavoti, ingakho ingasheshi ukuthatha izinyathelo ezibhekise kuloyo owengumengameli umnumzane uJacob Zuma ngokuthi ke eseke iqembu iMK. NgibuSimphiwe Makhanya, uzindaba zeSABC ngiseThekwini. Ingatha Freedom Party imemelele ukulungiswa kwezomthetho ukuphakamisa inkokheli zemveli kwibanga elinye njengenkokheli zaseburhulumenteni. Eli qela lithi oku kuza kuvumela inkokheli zemveli ukuba zifumane ukhuseleko namaqithiqithi njengabaphathiswa.
Iphulo lentsuku ezimbini le-IFP lokutsalela abantu ekuvoteni eLimpopo lifikelele esiphelweni eThohoyandou ngokutyelela enye yenhloko zeenkokheli zemveli eBavenda uThovele Gole Mphaphuli eSibasa. Eliqela oko belikwiphulo lokuhlaba ikhwelo lalo lokuvotelwa kumaphondo iLimpopo neMntla Ntshona ukulungiselela ukugaywa inkxaso kuvoto ngaphambili konyulo lwajikelele. Lithi liza kube limele ngokumandla ukumiliselwa kwenguqu kumgaqo-siseko ukuvula umtyhi wokuba iinkokheli zemveli zixhamle amaqithiqithi afana nqwa nabo bakwizihlalo zikarhulumente. Prioritize the role of the traditional leadership, but unfortunately the government of the day is saying yes, traditional leaders are bold and beautiful, but they do not even give them a budget. Lo gama amalungu asekuhlaleni athi ayalwamkela utyelelo lwe-IFP nanjengoko inenjongo yokuthabathela ingqalelo ukuphakanyiswa kweenkokheli zemveli. Uthi bayazixhasa iinkokheli zemveli ngoba zidlala indima ebanzi kumanyano nokhuseleko loluntu. Uthi njengabahlali bayayamkela i-IFP ukuba incedise iinkosi zabo zibe semgangathweni othe xhaxhe. I-IFP ithi iza kuqhubeka nokutyelela iinkokheli zemveli nakumanye amaphondo. Ithi amasebe aqulunqiweyo amaphulo okugaya ivoti aza kuhlanganiswa aziswe ngaphambili kwirali eza kubanjelwa eMoses Mabhida eThekwini nge-10 kaMatshi kulo nyaka. Kwalapha ezindabeni, abantu abangenandawo bavakalise intlungu abazifumana phakathi kwayo phambi konyulo lukazwelonke lwalo nyaka. Kodwa kuqala masileqisa umntwana evenkileni. Usabukela indaba kunqa phambili ku-SABC 1 uyakwazi ke ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukela sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe esibongoza wenze njalo. Makhe siphinde silume kwinqaku elitshotshe entla ngobubusuku. Ikumkani yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini ubhengeze uthula sizobuthelezi njengenkulumbuso entsha yesizwe samaZulu. Unkosiphathisizwe Chiliza njengesekela nkulumbuso. Kwinqaku lethu lamaqela aphikisayo nomkhonto wesizwe abantu baphefumle kwikhasi lethu le-WhatsApp. Hayi kona kunjalo and ke ngokumna andiboni ingxaki noba iKZN ingawinwa yi-MK baloku uJacob Zuma ngoyena mntu unabalandeli abaninzi kwela phondo. Ikhe yenzeka lonto ngaphambili xa kwakusekwa imibutho efana nekhuphu. Ithetha ukuthi lonto abantu be-ANC bathemba umbutho osekwe ngabantu abaphuma kwe-ANC kunokuthemba imibutho ephikisayo. Liyinyani elomsasazi iqela elawulayo lizawuqhokreka. Inxenye iza kwi-MK kuba kaloku ugedle ihlekisa uyathandwa inyaniso esingenoyibalekela leyo. Andihambisani nala maqela ngoba kaloku wathi uZuma esoxabana ne-ANC abalandeli bakhe babalekela kula maqela. Ngoku nombutho wakhe ngoba uphinda balandela yena. Basezoxabana bona ngoba kusezobekwa ama-leaders. Once kwathiwa ipresident nguzibani kulapho bezolwa khona. Kuba bano 3% ngoku kuzaba ihalf yalo 3% yakhona once baxabanela ubulida. Ngibona ezothinteka kakhulu amaqembu aphikisayo ikakhulukazi afana no-DA no-IFP. Ngicabanga ukuthi iqembu kuyilona elizothinteka nelizophazamiseka kulokhu ngokusungulwa kwaleli qembu. Yilona iqembu leli elibusayo. Andifuni nokuxoka. ANC izawuphatha kunational. Indawo engasichaneke kakhulu kuyo ke kulapha eKZN. Yebo wona amaqembu aphikisayo kuzowathinta kakhulu kodwa naku kuzowathinta. Kodwa nje iqembu elibusayo ilona lizoshaya kakhulu umkhonto wesizwe. Kuwa kuka-ANC bekuzowahlomulisa lamaqembu. Umnumzana uZuma ukubeke ngokusobala ukuthi uzophemba i-ANC okusho ukuthi uzovimba abantu laba bebephuma beya kwamanye amaqembu. I-MK ayizobetha nje i-ANC kuphela izobetha onke amaqela naphikisayo. Ilumki i-DA ne-IFP amalungu wawo asenoqhekeka nawo aye kumkhonto wesizwe. Senokwenzeka inyani leyo yokuba iqela lizawuqhokreka leli lilawulayo. Unyulo lwalonyaka lukazwelonke lujongwe ngamehla bomvu kwiminyaka engamashumi-30 idemokhrasi kwaye zonke ivoti ziyabalwa kuquka nezo zabangenazindawo zokuhlala ezingenakubethwa ngoyaba kunyulo lwalonyaka njengaye wonke ummi weli zibalulekile izimvo zabo.
Ukuphumelela unyulo kufuna kuphela isininzi sama-50 ekhulwini nevoti enye. Oku kwenza kuba ivoti nganye ibalwe. Abanye abantu abangenazindawo zokufihla inhloko nabo bajonge phambili ekwenzeni amazwi abo ukuba avakale ukwenza umahluko. The people must give us houses, and I don't want to live anymore on the street, because there's so much things happening in Hope Street. As Nelson Mandela said, the Rainbow Nation, we are one. There's no difference between you and me. All the people on the street can go to the shelter or just to come off the street, you know. Abanye babo banethemba bangxamele ukubeka unci kwiphepha lokuvota kodwa kwakhona abazilibelanga izithembiso ezininzi ezingazalisekanga ezenziwe kwixesha elidlulileyo. If it is that we do vote God with us, that we vote for the right person, that they will come through for the homeless. Kwaye lo mahluko unokubonwa kuphela kuba abantu abangenazindawo zokufihla inhloko nabo babhalisela ukuvota. Abanye babo bathi ngelixa benqwenela ukuthatha inxaxheba kunyulo abanazo izazisi ukuze babhalise. Umbutho wezopolitiko i-Change Starts Now uthi lifikile ixesha lokuba bemi boMzantsi Afrika bavotela umbutho othetha kancinci kodwa ube unikezela ngeenkonzo kakhulu. Ethetha kumsitho okusungulwa kombutho eGqeberha, inkokheli uRoger Jardine uqinisekise abahlali ukuba lo mbutho uza kubeka phambili imfuno zabemi ngokuzisa utshintsho oluqaphelekayo. Eli qela lithembisa ukulungisa ingxaki zoluntu. uJardine uthi eli qela lakhe liza kugxila ekuvuseleni intembeko kubunkokheli bezopolitiko. Likwakhokelwa ekubeni abavoti ngabona banendima ebalulekileyo yokuvuselela eli lizwe. We're focusing very much on how do we take us out of where we are, because we know that we have the engineers, we have the technocrats, we have the ingredients, we have the most amazing people. We just seem to be running on the spot all the time. So Change Starts Now is really focused on how do we bring about the change that we need to improve people's lives. Abavoti bekulo msitho bathi bafuna inkokheli ezikhathalela imfuno zabo. Ndingacela mna kumbutho lo sawuthi sivotele enza inguqu more especially for thina abantu ba over 35 years, because ingathi thina sivalelwe amathuba kodwa sinawo i-potentials. uJardine uthi enye yenjongo zabo kukuphelisa urhaphilizo kumasebe karhulumente njengoLerato Fekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. iDyunivesithi yaseKapa ithi inani lezicelo elifunyenwe kwicandelo lezempilo imbonakaliso entle yokuphakanyiswa kwezifundo ezikwicandelo lezenzululwazi, ezobuchwepheshe, ezobunjineli nezibalo ezikolweni. Eli candelo lifumene izicelo ezifike ku-20,000 kulo nyaka ka-2024. I-UCT ithi ulwamkelo lukwidyunivesithi ngqo lumiselwe ulungelelwaniso olungenamagingxi-gingxi kubafundi abaza kube besenza unyaka wokuqala. Belinde ithuba labo lokufumana amakhadi abaqinisekisa njengabafundi bexhamla i-laptop nazo zonke ezinye izixhobo phambi kokuqala nezifundo zalonyaka. Abafundi bonyaka wokuqala baphuma kwiimbombozone zeli nakumazwe ehlabathi jikelele bakulindele ngentshisakalo ukungena kwizifundo zemfundo ephakamileyo. I'm confident about the future and I'm studying BCom accounting. I'm kind of nervous, as an international student. I'm not from around, I'm from Zimbabwe. So yeah, I wrote my ZIMSEC examinations in 2022, then I applied in 2023, then I'm here studying at UCT. It's wonderful feeling that you are at the most prestigious university you can be in Africa. I'm hoping to become a lecturer afterwards, so going the academic route. I want to do that just because I love teaching, but I don't want to do it at a high school level, and I feel like I could be really good at being a lecturer, hopefully specializing in finance. I wanted to study economics and to enter the political realm via economics. So once I finish in the humanities faculty, I'll shift over to the BCom faculty. Le university iti ifumene izicelo ezifike kumawaka angama-93 kubafundi abalindelekileyo kulo nyaka wokufunda. We have some very encouraging results from schools that otherwise people don't expect to have top learners coming from, and we really celebrate that.
Uqhelaniso lwabafundi lumiselwe ukuqala kwiveki ezayo ukanti ke inkqubo yokufunda nokufundisa yale University yaseKapa yokuqala ngomhla we-12 kuFebruary. Seluqalile ngentsimbi yesixhenxe umdlalo phakathi kwabamelwane Namibia neAngola kumjikelo wamaqela li-16 kwitumente ye-Africa Cup of Nations e-Ivory Coast. Iqela liphumelele lo mdlalo liza kuqubisana neCameroon okanye iNigeria. Sibulela mawethu ngokusibuleka indlebe busuku benzolo.